Si te preguntas cómo limpiar más sin perder tu tiempo, mira esta hermosa robot que ahora es nuestra mejor amiga. Su potente modo aspirador es excelente para toda superficie, viene con tecnología para evitar obstáculos y limpiar hasta los bordes. Además tiene otro modo de trapeado húmedo súper útil. Solo acoplas el accesorio de trapeado, cambias el filtro de la aspiradora por el depósito de agua y listo. Mírala y decime si no es una ternura. Lo mejor de todo es que la podés programar para empezar a limpiar al horario que te sea más conveniente. Yo, por ejemplo, la mando que arranque tempranito y así cuando despierto y encuentro todo impecable, es imposible no empezar de buen humor. Si necesitas una mano extra con la limpieza de tu departamento o casa, te la recomiendo. Si te interesa este producto, abajo te dejo el enlace. Y si te gustó el video, dale like y compartí.